Ketemu lagi dengan saya Syah dalam acara Santap Kopi Tubruk. Kali ini bukan saya yang akan memasak, tapi dapur Kopi Tubruk kedatangan tamu istimewa. Dia adalah salah satu chef dari restoran terkenal daerah CBD. Dia akan berbagi resep andalannya buat pemirsa Kopi Tubruk. So, pemirsa Kopi Tubruk di rumah bisa masak ala restoran di rumah sendiri. Hai Dimas, apa kabar? Baik, halo Syah, halo pemirsa Kopi Tubruk. Terima kasih loh udah mau datang ke acara Santap kali ini. Biasanya saya masak sendiri, tapi kali ini saya punya teman. Kali ini Dimas mau share masakan apa buat kita di sini? Hari ini saya akan masak lamb shank on mashed potato. Tapi hari ini saya akan bikin lebih sedikit dimodifikasi, jadi semua pemirsa di sini bisa masak dengan dapatkan ingredientsnya kayak di supermarket jadi lokal. Gampang ya, jadi gampang bahan-bahannya ya. Oke, I see. Oke pemirsa, saya rasa tidak perlu berlama-lama lagi. Mari kita mulai saja. Jadi bahan-bahannya apa aja nih? Jadi ada lamb shank sama rosemary. Ini ada English soy sauce, ada crushed tomato. Di sini ada chicken stock, diced onions. Itu untuk bagian lamb shank. Untuk bagian mashed potato-nya kita pakai potato, ada cream, butter, dan vegetable-nya asparagus sama brokoli, dan sprinkle-nya mint leaf sama spring onions. Tapi spring onions cuma stemnya di belakangnya doang. Kita masukin ke tahap awal. Ini apa nih Dimas? Ini kita cuma di ongseng aja. Onionsnya sampai layu. Habis kita butuh berapa onion? Kurang lebih 3. Oke. Karena ini serve-nya kita untuk 3 sampai 4 orang kan. 3-4 jadi kurang lebih ya 3 onion cukup. Ya. Seasoning sedikit. Ini kita mesti nunggu sampai layu dulu kali ya. Sampai dia agak lembut, jadi bisa dimakan udah nggak ada kayak rasanya gitu mentahnya ya. gitu. Sedikit aja. Ya. Kurang lebih 1 pinch. 1 pinch. Biasanya merata, yang penting semua bagiannya kena. Habis itu black pepper sedikit. Selanjutnya kita masukin crushed tomatonya. Masukin crushed tomatonya 2 crushed tomato. Iya. Kalau misalnya pemirsa ngerasa kayaknya kurang banyak airnya gitu, jangan cuma tambah air biasa, cuman kasihnya chicken stock. Oh, chicken stock. Iya. Kalau yang suka asin lebih bagus chicken stock, tapi kalau yang orang nggak begitu suka asin lebih enaknya. Aja, gitu. Paling kita tunggu sampai boiling aja. Udah mulai boiling sedikit, langsung kita simmer, apinya dikecilin. Iya. Dan sambil menunggu ini biasanya kita bisa siapin lamb shank-nya. Terus kita mau siapa nih? Jadi pertamanya lamb shank-nya kita kasih oil dulu. Tujuannya kita kasih oil supaya waktu kita kasih seasoning dia nempel. Kalau nggak dikasih biasanya suka nggak nempel, jadi biar nyerap ya, gitu kali ya. Salt aja cukup ya? Salt sama pepper. Iya. Kalau ada yang sea salt lebih bagus. Oh, sea salt lebih bagus. Pepper. Yang penting rata semuanya ya. Rata semua bagian kena. Pannya udah panasnya udah panas ya, udah dikasih minyak. Kita pannya minyaknya harus panas dulu sebelum kita masukin. Kalau enggak jadinya dia bakal nempel. Caranya kita tahu dia udah masak. Jadi waktu kita masukin minyak, nanti bisa ngelihat pancinya udah mulai berasa. Habis itu mulai masukin minyak. Lamb shank tetap ada lemak-lemaknya di sini. Jadi kita masak lemaknya dulu, jadi luarnya agak lebih keras, dan lemaknya, kebanyakan lemaknya bakal kayak meleleh gitu. Jadi nggak masuk ke dalam supnya yang kita bikin ya. Udah sampai crispy kayak gini, kita masukin rosemary-nya sekarang. Kita masukin rosemary sekitar 30 detik, maksimal 1 menit. Kita nggak mau sampai rosemary-nya terlalu gosong. Jadi cuman untuk ngasih ada aromanya aja ya, aromanya betul. Nah, kita tinggal dibolak-balikin aja. Jadi ini udah cukup ya. Jadi sekarang kita tinggal masukin ke dalam sup yang tadi kita bikin. Dan kita nggak masukin rosemary-nya karena rasanya terlalu kuat banget. Kita pelan-pelan masukin, dan ingat kita nggak masukin rosemary-nya. Supaya rasanya nggak begitu kuat. Jadi masukin. Jangan lupa kita mesti masukin English soy sauce-nya juga. Kurang lebih 3 tablespoon. Jadi tinggal kita tutup dan kita masukin ke oven. Kita masukin ke oven. Itu ovennya udah kita preheat sekitar 180 derajat ya. Terima kasih. Sekarang kita tinggal tunggu matang sekitar 2 jam. Kalau bisa setiap
30 menit, buka, cek, cuman ngebalik doang. Jadi sambil kita nunggu lamb-shanknya dalam oven, kita bisa siapin mashed potato-nya. Iya, gimana caranya tuh? Oke, jadi yang penting kita udah dipil dulu potato-nya, habis itu kita dice. Dice-nya yang penting ukurannya ukurannya sama. Jadi waktu dimasak, matangnya semuanya barengan. Iya. Ya? Udah jadinya yang kayak gini. Oke, jadi kentangnya setelah dipotong nih kita rebus kurang lebih 15-20 menit 15-20 menit. Oke, terus disaring. Tinggal disaring, waktu dia masih panas, cepet-cepet masukin butter, sama masukin krim gitu. Iya, habis itu sampai diaduk aja sampai lembut. Sama jangan lupa ngasih salt sama pepper juga. Jadi asparagus tinggal nggak usah dikupas kulitnya atau gimana, tinggal dipotong aja batangnya. Soalnya batangnya belakangnya juga nggak bisa dimakan. Keras lagi ya. Iya. Dan brokolinya tinggal dipisahin aja dari tempatnya, sama belakangnya dipotong-potong dikit. Lalu cuma direbus aja. Habis itu kita tinggal direbus aja. Kita proses masaknya blanch. Jadi kita cuma masak, nggak usah lama-lama, paling 1-2 menit, 2 menit maksimal. Tapi airnya masih mendidih. Harusnya mendidih banget ya. Wah, kelihatan cantik sekali ya. Wanginya juga kecium enak sekali. Jadi pemirsa santap, inilah hasilnya lamb shank spesial ala Chef Dimas. Dimas, thank you banget ya udah datang dan mau share resep cara membuat lamb shank buat pemirsa santap Kopi Tubruk. So pemirsa, untuk sekarang, jadi kalau pemirsa ingin membuat lamb shank tidak perlu jauh-jauh lagi ke restoran, bisa membuat di rumah. Terima kasih juga atas undangannya, semoga resepnya bermanfaat. Oke pemirsa Kopi Tubruk, sekian dulu dari saya, Syah Marisa. Sampai ketemu lagi di resep berikutnya. Sekarang saya mau cobain dulu lamb shank-nya. Kayaknya enak sekali.